Geni api, api, ampun. Ampun, ampun. Woi. Tahu, tahu. Ayo. Thank you. Ayo. Ngicil sira Hyang Durga muryaning Citraketu. Bumi mering kepada. Aduh. Ana duratmaka kapangus during pertiwi. Nah, nah. Bareng kénten. Ut, wah. Ut, aja dong. Aja dong. Ucapan debengan gunung. Apa, Ji? Saut, Ji. Kénkén. Kurang dong. Nah. Halo. Nah. Ut. Oh. Oh, aja dong. Goreng. Oh, aja dong. Itu benar. Pang sing kanti yén kasih tangkis. Jero nak lo jegég pesan. Adi kijang boleh orang ya. Nak sekan jadi lah. Baru jeneng ya jelék, ya tersinggung ya. Jelék, ganteng. Coba bodoh. Coba. Nah, apa nun? Nun, Bang. Harus, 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 harus. Jangan terganggu. Harus. Apa? Itu begitu. Ah, tepuk keke yang ngalitung. Yai. Nah, jadi aku apa? Ini ada barisan kahyangan. Ya, coba mati. Ya, kata rata dasar pejegek. Aduh. Yén maka sujatiné déwa ada dini, aja pamedeng di pura adi. Aja merangsang. Pasangga. Ilmu apa sih cara lagi? Kocang meno. Sledek mondo cok kita ngencah. Halo. Ingsun ngaran Surasari. Puniki mangda jero pawikan, titiang boya wénten tios, wénten Widyadari. Widyadari to, Widyadari. Widyadari. Sampun Hyang Indra. Sanjokan ageng dosa titiang ring swarga loka. Sampun titiang. Kok pastu? Pastu. Udah dari swarga. Nakal muka kabeh. Yang di swarga anu kabeh. Ini nawa. Orang kabeh ujan benyen. Wah. Wani sengaja. Nyian kalian cipta. Ya. Otak watak sisian mémé né makejang. Ayo, yang sapunika majang datang yang roh sisi dua darat tu. Ya, sisian mangajang makejang. Tapi aman déwéknya ini tangkil, tak kira ajang ini pedang. Ayo. Lihat gedé. Swadarmané dadi sisia. Inggih durus niki Ratu. Napi mawinan nembé ngeséang ipun mangda bedah tangkil, Ratu? Préwala. Ya. Bin mani beliang sampun sisian méméné nah. Kemudian masih pun sampun. Tuh, makuyang ya ditu di gerbang. Lah, belus kaman dia nih. Belus kenyang wénten ai puniki napi? Ni pidan nekang sisia uli luar negeri, wari-wari. Dan ke luar negeri, pun nak ke salon, beli boneng punika. Adén mémé, uli pidan ya mémé ngelah sisia durus. Adén kok, gitu kok. Ada yang kedua ngajang baca, orang mengurus ngajang baca. Awang, anggon beli pekakas, mengurus ya beli kok ngajang baca, nyen. Ah, mangkin amun jaman canggih. Makejang putih-putih kulit sisian méméné pariwara. Ipun nak mandi susu. Hah? Déwa mara mandi lumpur. Apa mandi lumpur ketok tenas nyen. Ampah, Nyai. Eh, sisian mémé. Pawatanan Ida Betari tekén déwék Nyainé. Sawatning nyatus pada kuwinganika. Siyani kanang panguluning sétra. Nah, pun gelah. Ngiter buana kuwinganika. Né jani Nyai Man. Nggih. Nyi Kang Wang bisa dadi lelasan kan Kang Wang ya. Lelasan. Man meniki dong metes puniki sami niki. Makejang né naik tingkat ke sisian méméné. Kordéwa sing paling tua kuda nak mati ben Kordéwa. Yang mati dah kuat nyai. Wah, banyak pangastu ring sira Sri Walunadia. Koneng. Eh, kangyang, kangyang. Dados banten kari matekap. Beli, beli, pun, ting, lod, lod, beli. Hah? Ting, ting, lod, lod, pun, beli. Ting, ting, ting. Lung ya, langsung. Duk kéwa, guminé gublug. Kéto ceritan Calonarangé. Oh, nak kéto ya apa né rolas tubukan. Kéngkén carané iraga jani pang nyidang idup dadi anak sugih? Kéngkén carané, Ci? Ci taén ka Jakarta. Cang ka Jakarta, di Bali gén cang ba idup, apa aget maan ngangkain adat, apa lagi idup Betara. Nah, coba cang matakon nang di Jawa to nying-nying kéto, meh tebek basangné. Coba mara kéto beleklok, aduh, to kepercayaan agama Hindu di Bali, apa to? kehilangan pis, pis bolong. Macam-macam P bang cang nasi. Apa tuh? Bangsat. Hei, bangsat. Cang L, Bang Ci. Eh, Bang Ci, Bang Cang Ci. Apa L? Sing bani cang itu. Apa Bang Ci L? L. Lantik cang. Lantik. Ci mau kita sugih. Makita cang sugih, pakaian cang lo. Apa sugih? Dot. Cang besugih, né. Besugih, Ci. Besugih. Hasil perbedaan nak sugih, nak lacur, nak sugih getela kompén, nak lacur jenis ka kompén. Makita ci sugih, cang dok ke Jakarta. Udah, cang ke Jakarta. Cang bintang film, né. Film apa? Film sinetron. Cang ke bintang film nih, Bang Tawang, Ci. Film apa? Film Blue. Ah. Ampura, tu Betara. Ari usang rangsuk kunang raja. Ayo, pepacuan begitu pengarak lawan sira Kriya Lupati. Apa ngejar, Ci? Ngejar, dengke, dengke, tu. Tumben, cang nyepuk ke demo muak-muak ini. Duh, cai jo. Duh, cai deh ngebuk mesemir. Sawang cie deh nggak. Ampunang orang kuluk langkung melenge. Orang kuluk langkung ke manggo caru nasinya. Anggrek. Anggrek. Oh. Bagus. Yang bagus. Anggrek bagus, bunga anggrek. Nggih. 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 Napi artine nika tiang ten uning? Benyo sing nawang masih. Ah, nih jam banyu. Iki metakon. Hah? Yang kancut ratu. Iya, tuh mengingat ritual sira kanthi kana lawan sian. Ini mangkin raris eling ida. Ratu Pujiya Rakrian Demung pati kawur pati saja. Rakrian mati mari matane. Ayo. Jantukan sampun kekaonan oleh Jane aden-aden mangkin kali. Lama kane nak ya bulan. Sumarsana mari wonten kathah. Luwih. Sing jemek lo pejalan Gusti Pati ke sampun prapta dini adane di tengah sompatan. Ram ram mari kanang jaga. Aja rom-rom ini di jalan. Menawa ancang sira Walunaca anyudi. Sing jadelen, pasti rencang-rencang Walunaca. Omwet balik kana karu. Ada. Ya cara nyemak penampa di long cakuk tuh. Patih benyel. Kena jujur dia. Nyak serem batik, muncar, Om Swastiastu, marwaon. Cara nyemak. Om Swastiastu. Nang Om Swastiastu. Denger raos. Hilang masalah. Bang api. Om Swastiastu. Om Binding Dori. Om Swastiastu. Maro au. Cuma sih masih nggak metakon di kurang tuh, di space di kurang tuh. Ya, tadi dulu. Dulu. Iya. Di kafe, di sana. Kopi tuh. Oh. Ayah, jenengan, jenengan karang kepatihan. Tumben pesuka di Mengkarang. Oh, sing kain masamu. Nang silih nasi, Rek. Amuk nih bawa kapan lagi. Tapi, Bu pedih waktu ini. Pedih ceritanya. Apa tahun dipegang? Ampun pedih orang, ampun pedih. Toleh nak muan patih. Kan barak. Ulian anu. Uang keras tuh pedih tuh, nak. Pecah jantung punya mati, punya malu aja. Jantung. Hei. Woi. Nih. Jadi ada-ada kita mati ya. Ayu dah. Walu nate puingan ike. Wah, walu nate. Lah, sendik ini kalau tidak. Wate tas karo maguna. Yuki karura kada kawisayate. Aduh, ya. Kewala natan. Yang kami permerikan anak. Woi, dadi api makmur. Iya, anak geni mijil marikanang siwa dua. Ayen mijil api uli di siwa dua ini. Mengaran liak budak. Hah? Iya, nana geni marikanang irung kali. Nah, iya, pesu api uli di cunguh nyi mangkurwa. Mengaran liak Brahma Sempati. Nah, ento ane madan Brahma Simpati. Sempati. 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 Kewali ayu gargita. Nah, ento yen liak. Mangke atak kadang sisi anu bersama repot sira das karo begitu. Yen ceng ci bani mai lawan cak ni. Kunang orang, Rek. Anggrek bagus. Anggrek bagus. Om Swastiastu. Sian buntang kurudan sira tatkala buda. Anjing sangat. Mawali kita tanya lawan sira tatkala muda. Ben majumpu, dai matakon. Apa kita natan rumasa? Ri sing sampai laksananya. Sing merasa, kenane madan laksanan. Ngelaraken aji pangiwa, anu lokaning tinarang jada. Wah, mati-mati, wah, kan bener sih. Ah, ibu ngelaran ane madan, anu lo nesin rang jano, mati-mati wong. Yukti kabinawa pariaksana. Kewala kita yaya tika pinaka pedaksinan, yayan mingkene liak nista. Adian punapa lumampah lumampah. Apa kita bersama betul? Ajeng Sri Ratu. Merake, merake kita bersama. Sisia, sisia, aku bersama. Merake, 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 bertebar kalau dibujuk. Yang yukti mungkin ketemu sesuk. Enak, enak tuh akan ngaku sesantun. Yang pertama dengan Ganesha, sama dengan Ratu, yang kedua Kumedawa. Jadi bagaimana mengatur waktu? Ya, kalau kegiatan kantor kan siang. Ini kegiatan malam dan rata-rata mulainya dari jam Ketika besok kembali ke kantor, kita bisa bersama, kondisi kita tetap segar, tetap caranya dalam bagaimana kita melakukan acara ini, bagaimana kita bisa menarik sebuah persembahan di dasar, kan atas rasa tulus kayaknya. Dengan rasa demikian, sampai sekarang, walaupun sekarang pada stasi Medangsia ini, 6 hari berturut-turut setiap malam saya menuntaskan tari Calonarang sampai pagi, sampai jam 4. Tapi karena saya lakukan dengan ikhlas, sama dengan masyarakat, saya tidak merasakan sakit, saya tidak merasakan lelah juga atas tugas ini. Yang kurang yang nanti di karet, sedang karet, sedang karet, agak tolong di karet.